Donc, les amis, حبسنا في cinquièmement petit A. قال لك illustrer l'ampleur des charges de compensation au Maroc. يعني شنو هو التأثير ديال les charges de compensation في المغرب. Donc, بالنسبة les éléments de réponse, كاين أول حاجة la caisse de compensation dont les subventions ont atteint plus de 50 milliards de dirhams. وثاني وحدة هي le dernier paragraphe, la caisse de compensation que le gouvernement successif ont tous essayé de réformer a coûté au Maroc 150 milliards sur 5 ans. Cinquièmement, petit b, préciser un effet sur le budget de l'État. C'est-à-dire, شنو l'effet de la caisse, les dépenses de compensation, elle est le budget de l'État. Ben, tout simplement, c'est facile. Les caisses de compensation, كيف ما كتشوفوا عندهم واحد الوزن كبير على لي ديبونس دو ليتا. دونك فاش كيتقلوا على لي ديبونس دو ليتا اوتوماتيكمون كنطيحوا في ان ديفيسيت بيدجيتير. Exactement, Mariam, aggravation du déficit budgétaire. Donc l'effet des charges de compensation sur le budget, ils permettent d'aggraver les dépenses de l'État automatiquement, déficit budgétaire. شنو هي caisse de compensation واخا داكو. لا caisse de compensation هي واحد الصندوق اللي كنداروا المغرب شحال هادي يعني تقريبا في لي زاني اونتر 2010 هكاك تقريبا. وهذا الصندوق هذا علاش داروا المغرب؟ باش يعاون الطبقه الفقيره، الطبقه الفقيره. و اون باراليل داروا باش يعاون لي زونتربريز، لان il subventionne les matières premières et les produits finis. شنو كتعني سيفونسيوني؟ سيفونسيوني هي فحال قلتي مثلا، نعطيكم ان اكزومبل كونكري. نورمالمون البوطاغاز حنا دابا كنشريوها ب 40 درهم، ولكن اللي ما عارفينش بزاف ديال الناس هو ان الثمن الحقيقي ديال البوطه كدير 120 درهم. ديكو اي بوطاغاز كاينه في المغرب فالدوله كتخلص 80 درهم على كل بوطه كتباع. دونك هادوك الفلوس اللي غادي تخلص بهم الدوله كيجيو من هاد لا كيس دو كومبونساسيون، اولا كيسميوهم لي ديبونس دو كومبونساسيون. subvention ماشي دي revenus primaires mais des produits. يعني لي سيبفونسيون اكزاكتومون وي. الصندوق مكلف باش يسيبفونسيوني لي برودوي دو بروميير نيسيسيتي، هو صندوق المقاصه. اي لي ماتيير بروميير بحال مثلا البترول، بحال مثلا لو شاربون، لو غاز اتسيتيرا. Donc, cinquièmement, petit c, discuter la réforme prévue de la caisse de compensation par le ciblage de la population défavorisée. OK? لأن دابا كيف ما كتعرفوا la caisse de compensation l'objectif ديالها هو aider la population défavorisée, c'est-à-dire la population pauvre, à travers les subventions des matières premières et les produits finis de première nécessité. غادي نعطيو 4 ديال لي زيليمون دو ريبونس بيان سور من لو دوكيومون. Ce réforme prévue par l'État permet de réduire le déficit budgétaire et aider les personnes qui sont vraiment en nécessité de ces subventions de l'État et par conséquent
un système de subvention équitable. OK, donc هنا la réforme هو بحال قلتي واحد القانون دارته الدولة باش دير إعادة النظر في صندوق المقاصة داكوغ، لأن صندوق المقاصة كيستهلك بزاف ديال الفلوس ديال l'État. أوكي، دونك كيف ما كتشوفوا في 5 سنين خسروا 150 مليار ديال الدرهم على غير لا كيس دو كومبونساسيون، بلا لي ديبونس ديال لي صالير، بلا بزاف ديال لي زوطخ ديبونس داكوغ. دونك دوكو هنا شنو قالوا لنا في السؤال؟ شنا هي la réforme اللي جابت l'État pour aider la population défavorisée, c'est-à-dire الناس الفقراء مساكن اللي ما عندهمش فلوس. داكوغ، دونك هنا فاش كيقول لك ديسكوتي يعني غادي تجيب شويه من راسك، يعني خصك تكون عارف شويه شنو طرا في لا كيس دو كومبونساسيون. حنا اللي عارفين هو ان لي كومبونساسيون كيغرقوا الدوله بالديون. دونك شنو غادي نقولوا هنا؟ كاين بليزيور اليمون. دونك هنا ما بين لي زيليمون اللي نقدروا نجاوبوا بهم، اول حاجه هي alléger le déficit budgétaire ou les charges de fonctionnement. Réduire les charges de fonctionnement. شنو هما les charges de fonctionnement؟ هما les salariés. يعني الدولة شنو دارت؟ تما فين الدولة غادا تجيب الاقتراح ديال دار لو ديبار فولونتير، سيتادير الناس اللي مثلا وصلوا 55 عام وصافي عياو من الخدمة، يعني ما بقاوش باغيين يخدموا، الدولة قالت لهم إلا بغيتو تمشيو فحالكم مرحبا، غنعطيكم غادي نعطيكم واحد لو كابيتال، يعني نعطيكم واحد القدر الفلوس وغادي تكيتيو لي بوست ديالكم بيان سور بلا ما يعوضوهم، يعني بلا ما يجيبوا اون اوتر بيرسون في بلاصتهم باش نقصوا من لي ديبونس دو سالير. وهذوك لي ديبونس اللي يتنقصوا يتزادوا في لا كيس دو كومبونساسيون. ثاني حاجه دارتها الدوله هي ان داكشي اللي غادي نربحوا من لي شارج دو كومبونساسيون نحطوه في les dépenses d'investissement لأن l'investissement il permet de stimuler la croissance. Et bien sûr soutenir directement le pouvoir d'achat des couches sociales défavorisées. يعني هنا الدولة غادا تعاون دوك الناس بحال مثلا الناس اللي عندهم الرميد اللي ما فحالهمش مساكن، غتعاونهم عن طريق l'augmentation ديال le pouvoir d'achat ديالهم. يعني غادا دير لهم مثلا محلات ولا غادا دير لهم دي ماغازان اللي خاصين بهم باش تطلع لا دوموند دو كونسوماسيون. اوكي، دونك هادو هما لي زيليمون اللي نقدروا نجاوبوا بهم. Sixièmement, sur la base du document 6, dégager et illustrer une action de la politique budgétaire. Deux éléments de réponse. يعني غادي نعطي جوج ديال les actions de la politique budgétaire à partir من document 6. Document 6, budget 2013, de nouvelles taxations. Le gouvernement multiplie les déclarations contre ce qu'il appelle les hauts salaires. Cette fois, il est passé aux actes au-delà de 25 000 dirhams par mois. Les revenus imposés au titre de l'impôt sur le revenu devront subir une taxation supplémentaire de 3%. Donc, là, la première action, il y a l'augmentation des impôts, l'augmentation des recettes. دونك انا الدوله شنو دارت؟ اي واحد
عنده ان salaire ديال 25000 درهم غادي تزاد عليه واحد l'impôt sur le revenu ديال 3% على لو salaire ديالو. Donc action par les recettes, augmentation de l'impôt sur le revenu de 3% pour les salaires de 25000 dirhams. La couche sociale concernée est la véritable classe moyenne. Elle tire la consommation. La surimposée peut avoir des effets négatifs sur la croissance. Par ailleurs, le projet de loi de finances s'attaque au secteur qui tire la croissance, le bâtiment, ainsi le ciment et le fer, subissant une taxe supplémentaire renchérissant les coûts. Donc, augmentation des taxes sur les coûts. D'accord? Donc, augmentation des taxes sur les coûts. C'est une action de la politique budgétaire. Sur le coût, le ciment et le fer, bien sûr. Sixièmement, petit b, expliquer l'impact de cette action sur la croissance économique. D'accord. Donc, كيف ما كتعرفوا فاش l'État كطلع les impôts, c'est-à-dire les recettes, شنو كيطرا؟ هادشي كيأثر على la consommation, c'est-à-dire que les agents économiques, la consommation ديالهم كتهبط, du coup, la production كتنقص هي, كينقص l'investissement, وديك الساعة كنطيحوا في une situation de ralentissement économique, c'est-à-dire que l'économie كتنعس شوية. Exactement, la croissance كتنقص. Donc cette action permettra l'augmentation des charges des entreprises et diminution de l'investissement et par conséquent le ralentissement économique. Oui, Mariam, exactement. Donc هنا حاولوا عافاكم منين تحطوا لكم هاد لي كيسيون ديال expliquer l'impact de cette action sur la croissance économique, حاولوا تعطيو une explication logique et سهله. يعني اي مصحح ما غاديش يلقى مشكل باش يحط لك النقطه كامله. داكور. il faut être tout simplement logique. خاص نكون لوجيك ونكون كنعرف نقنع المصحح. À partir du document 7, lisez la donnée en gras souligné. OK, نمشيو document 7. La donnée en gras souligné, donc solde budgétaire en pourcentage du PIB, moins 7,1%. OK, donc هنا شنو غادي نكتبوا؟ Au Maroc en 2012, le déficit budgétaire représente 7,1% des richesses créées, ou là du PIB. يعني 7.1% من le déficit ou là 7.1% من le PIB كنخلصوا بها le déficit ديالنا. s'élève à 7,1% du PIB. ما تنسايش du PIB عافاك. ou là des richesses créées. Petit b, déterminer l'équation de la droite d'ajustement linéaire y كتساوي ax plus b selon la méthode de moindre cas. D'accord. Donc هنا غادي نحط la formule ديالي comme d'habitude. y كتساوي ax plus b, a كتساوي sigma xi yi moins n x bar y bar, le tout divisé sur sigma xi au carré moins n x bar au carré. Donc هذه هي la formule. دونك الى عوضنا ها هو راه عندي كلشي كوم دابيتود. عندي سيغما اكس اي y اي سيغما اكس اي او كاري
وعندي إكغيك بار كتساوي ناقص 3.96. دونك هنا شنو ناقصنا؟ ناقصاني إكس بار. دونك إكس بار فين غادي نمشي نقلب عليها؟ نقلب عليها من الدوكيمون بيان سور. إكس بار كتساوي سيغما إكس إي لو تو سور إن. داكوغ؟ و إن كتساوي لو نومبر داني. دونك عندي 2008 2009 2010 2011 2012. دونك هنا ان كتساوي 5. دونك إلا عوضنا غادي نلقاو بأن أ كتساوي موان 1,9. وي جو سي ما عندناش إكس إي. راه إكس إي قول ما عندناش إكس بار. إكس بار كتساوي توتال إكس إي لو تو سور إن. داكوغ؟ دونك ديجا عندي إن إكس إي غادي نجبدها من لو طابلو بيان سور. برافو حسن، برافو مريم، اكزاكتومون. دونك اكس اي كتساوي لو نومبر داني، يعني كنشد لاني 1 كنزيد على 2 كنزيد على 3 كنزيد على 4 كنزيد على 5 كتعطيني 15. وهذا الشيء كامل كنقسموه على لو نومبر ديال لي زاني. عندي 5 د لي زاني كتعطيني 3. داكوغ؟ وكنعوض. دونك موراها فاش كنلقى ا كنحسب بي. بي كتساوي إكغيك بار موان ا اكس بار. دونك إكغيك بار ديجا عندي، كنعوض كلشي كتعطيني 1,74. Y كتساوي moins 1,9x plus 1,74. Donc d'abord هنا في la deuxième question, calculer le solde budgétaire prévisionnel du PIB en 2014. Donc هنا شنو غادي ندير؟ غادي نعوضو x بلو PIB ديال 2014. هنا عندي لي نومبر داني عندي، يعني غادي نحسب من 2008 حتى ل 2014 شحال. دونك 1 plus 2 plus 3 plus 4 plus 5 plus 6 plus 7. دونك غادي نعوضو x ب7 لان عندي 7 سنين، غتعطيني موان 11,56. وغادي نكتب لا فورمول باش نلقى y. دونك y كتساوي موان 11,56.
Donc, Y كتساوي moins 11,56. Huitièmement, complétez le schéma objet de l'annexe 1 avec les termes suivants. دونك هنا عاطيني واحد لانكس فيه 5 ديال لي تيرم وخاصني نعوضهم في الأماكن المناسبة ديالهم. دونك لانكس ها هو، دونك عاطيني هنايا عندي 1 2 3 4 عندي 5 د لي مون خصني نحطهم في بلايصهم. دونك لوبجيكتيف بيان سور لوبجيكتيف زعما شنو هو لوبجيكتيف فينال؟ لا بوليتيك بيدجيتير 2 يعني واش غولونسو لي ريغور، augmentation واش augmentation des recettes ou la augmentation des dépenses, réduction des recettes ou la réduction des dépenses, risque d'avoir un. Donc هنا غادي نعوضو l'objectif هو lutter contre bien sûr غتكون lutter contre le chômage حيتاش lutter contre le chômage c'est un objectif final ديال la politique budgétaire de relance. Donc هنا automatiquement l'objectif هو lutter contre le chômage. La politique budgétaire اللي غادي نديرو c'est une politique budgétaire de relance. وباش ندير une politique budgétaire de relance كنطلع من augmentation des dépenses publiques et réduction des recettes publiques. Le risque de déficit budgétaire, oui, exactement, bravo. دونك خاص تكون عندي غير شويه د اللوجيك ونقدر نجاوب على هاد لي كيسيون فاسيلمون. Huitièmement, synthèse. اوكي بالنسبه للسانتيز جو فو ليس حتى تخدموها، راه ديجا دابا فهمتوا كيفاش كتخدم السانتيز. دونك بالنسبه للسانتيز هنا نشوفوا علاش كيهضروا بعدا. exploiter le dossier 1 vos réponses et connaissances acquises. اوكي يعني عن طريق dossier 1 و les connaissances ديالنا، يعني داكشي اللي فهمنا واللي حفظنا من دروس l'économie. Dans un contexte économique difficile caractérisé par la crise économique mondiale, l'aggravation du déficit budgétaire limite la marge de main-d'œuvre de l'État marocain. Après avoir présenté les causes de ce déficit et précisé les mesures budgétaires pour y remédier, apprécier les effets de ces mesures. Donc, on a déjà dit que pour ce faire, il est recommandé de suivre le plan suivant. Introduction. يعني شنو ندير في l'introduction؟ خاصني ندير la définition de sujet. غادي نقول dans un contexte économique difficile caractérisé par la crise économique, l'aggravation du déficit budgétaire limite la marge de manœuvre de l'État marocain. Ok. Donc هنا في الأول synthèse. Donc synthèse. Introduction. وغادي نبدا نكتب. Donc l'introduction غادي نكتب هذه كاملة. Dans un contexte économique difficile, هذه في l'introduction. Une fois كنسالي la définition ديال le sujet كنبدا بلا question. Donc هنا غادي نقولوا quelles sont les causes de ce déficit. هذه déficit هذه la question numéro 1. D'accord. Donc بالنسبة la question numéro 2, quelles sont les mesures prises par l'État pour y remédier, et pour résoudre le problème du déficit budgétaire.
d'accord. Donc موراها دونك هنا قبل ما غادي يبدا الديفلوبمون غادي نكتب au niveau de la première partie, on discutera les causes du déficit budgétaire. Et dans une deuxième partie, les actions prises par l'État. OK. وعاد نبدا. Partie 1, les causes de l'aggravation du déficit budgétaire. دونك هنا منين غادي نجيب هاد لي زيليمون ديال بارتي 1 غادي نجيبهم من الدماغ ديالي، يعني داكشي اللي استفدت وداكشي اللي حفظت في ليكونومي، وغادي نجيبهم حتى من الدوسي 1. داكوغ. بالنسبه مورا اون فوا نسالي بارتي 1 ندير بارتي 2. بارتي 2 les actions budgétaires. ومنين نسالي بارتي 2 ندير une conclusion. Bien sûr la conclusion هي عبارة عن التعبير عن رأيي الشخصي، يعني mon avis personnel ou bien d'autres questions، يعني نطرح أسئلة أخرين، نخلي يعني فحال قلتي نخلي السانتيز ديالي اوفير. داكوغ. دونك هادي هي لا شيماتيزاسيون اولا هي هادي لي زيتاب ديال الخدمة ديال اون سانتيز. n'importe quelle synthèse كنتبعوا les mêmes étapes. OK, donc question 10. Oui, غتكتبوا partie 1 partie 2. اللي بغيتو ديروا partie 1 ولا ديروا grand 1 اللي بغيتو، المهم بجوجهم بحال بحال. Donc dixième question, en vous référant au document 8, calculez et lisez l'indice d'évolution du solde commercial en 2012, base 100 en 2011. يعني هنا غادي نحسب l'indice d'évolution des soldes commercial. C'est-à-dire غادي نشد solde commercial 2012 غنقسمو على solde commercial 2011 وغادي نضربو في 100. نمشيو للدوكيومون 8. Donc le solde commercial 2012. Donc solde commercial 2012 مقسومة على السولد كوميرسيال 2011 fois 100 غتعطينا 108.5%. دونك هنا شنو غادي نقولوا؟ بيان سور غادي نقصوا نحيدوا 100 لان ديما في الانديس كنحيدوا 100. غادي نقولوا بان لو سولد كوميرسيال وي لا ما غاديش يكون عندكم لي زيشونج ان شاء الله بالنسبه للناس ديال سيونس جيستيون كونطابل. ما كنديروش ليفوليسيون. وقتاش كنديروا ليفوليسيون؟ هي فاش كيقول لي كالكولي لا فارياسيون. فاش كيقول لي كالكولي لانديس ديفوليسيون كنديروا لانديس سامبل، يعني جي 1 على جي 0 فوا 100. Le solde commercial a augmenté de 8,5% en 2012 par rapport à 2011. Bonne réponse. OK. A2, calculer les termes de l'échange réel pour 2011. Donc, les termes de l'échange réel 2011. Terme de l'échange réel, l'indice d'un prix de tonne exporté et l'indice du prix d'une tonne importée fois 100.
يعني هنا باش نلقى لانديس اللي هو لو بري كنشد لا فالور ديال لي زيكسبورطاسيون وكنقسمها على لو بو، يعني لا فالور على الكونتيتي كتعطيني لو بري. دونك TER TER est égal le prix d'une tonne X على prix d'une tonne M fois 100. Ou bien sûr le prix est égal la valeur divisée par le poids ou là la quantité. D'accord, donc غادي نشدو 174,995 مقسومة على 22,624 لو تو ديفيزي على 357,770 مليون دو درهم مقسومة على 43,178. دونك تي او ار غتعطيني 93.2%. يعني هنا شنو غادي نقولوا في لا ليكتور؟ غادي نقولوا بان le prix d'une tonne exportée ne représente que 93% du prix d'une tonne importée. يعني هنا غادي نقولوا au Maroc en 2011, le prix d'une tonne exportée ne permet de calculer, ne permet d'acheter que 93,2% du, du prix d'une tonne importée. Petit b, relevé de faiblesse du solde commercial extérieur marocain. يعني شنو هما لي فيبليس اللي كيعاني منهم لو كوميرس اكستيريور ماروكان؟ كاين بزاف. نمشيو نجبدو من الدوكيومون. Les équilibres externes dans l'économie nationale et les réserves du pays en devises sont de plus en plus sous pression. En effet, on assiste cette année à une baisse aussi bien des transferts des Marocains résidant à l'étranger, baisse des transferts des Marocains résidant à l'étranger et baisse des recettes de voyage, ainsi que la diminution de la couverture des importations par les exportations. Donc, baisse des transferts, baisse des recettes de voyage. Recettes de voyage. OK. C'est compléter l'annexe numéro 2 en mettant chacune des expressions grâce au ligne de document 8 dans la case appropriée. يعني غادي نعمروا l'annexe عن طريق هاد لي دوني اللي مسطرين عليهم. كاين لي ترانسفير دي ماروكان ريزيدون à l'étranger, كاين les exportations et les IDE. نمشيو l'annexe numéro 2. Donc l'annexe numéro 2 عطيني la balance commerciale شنو كيكون فيها la balance des invisibles ou le compte du capital et d'opérations financières. Donc بالنسبة les IDE les investissements directs à l'étranger كيكونوا في le compte capital et opérations financières. بالنسبة la balance commerciale كيكون فيها les exportations وبالنسبة
la balance des invisibles qui qu'on fait les revenus primaires et secondaires, c'est-à-dire qui qu'on fait les transferts des Marocains résidant à l'étranger. D'accord? Exactement. Oui. Donc les amis, عاودوا خرجوا عاودوا دخلوا دابا باش نكملوا الكوريجي ديال 2013. عاودوا دخلوا دابا بلو ميم كود.